proibidu, labele lori, labele hatudu, hodi fó imajen la di'ak ba nasaun sira seluk. Ikus, hakarak informa katak membrus Polísia Nasionál Timor-Leste ne'ebé hodi asegura eventu média ne'e bolu dehan persuazivu, ita la'o tiha ona. Agora karik ida, ita sei halo atuasaun. Karik tanba pihak Telecom Solidariedade mós garante katak solidariedade internasionál. Karik sira halo ida-ne'e, sira la kontra Konstituisaun RDTL. Mas i firme, kualkér polítika ninia husu para labele implementa iha momentu ida-ne'e. Tanba ami seidauk simu orientasaun husi na'i-ulun sira katak ema hotu iha livre, bele hatudu imajen ne'ebé mak hanesan ohin ita-boot sira. Ao mesmo tempo, enserramentu Dili, mak futeból, atletizmu. Metru 500 mak foin to'o fatin ida-ne'e, pasiénsia ita-nia, ita la'o ba. Maibé fiar katak ita-boot sira-nia motór no kareta ne'ebé para, sei seguru. Para ho didi'ak, para bele fó espasu ba nia maluk sira hotu, ida-idak ba foti ninia transporte. Ho di'ak. Tanba ita-nia dalan úniku ne'e laiha, la hanesan nasaun sira seluk dezenvolvidu sira. Iha estrada, iha leten, iha kraik, iha klaran. Ita-nia úniku ida de'it. Entaun, com certeza ke kampu ne'ebé mak besik eventu jogu ne'e, ne'e tenke taka. Konforme seguransa sira iha terrenu. Kuandu penonton ka adeptu sira ladún barak, sira bele loke espasu para movimentu transporte ne'e bele la'o, bele sorin bele taka, sorin bele liu, konforme haree situasaun. Haree adeptu sira ka penonton sira ne'ebé mak iha fatin ida-ne'e. Komandante, aban eventu futeból iha tempu kalan. Maibé iha pasa revista ka lae, ba ita-nia sidadaun hotu molok atu tama ba iha estádiu. Tanba ida-ne'e, ita hatene katak kalan ne'e bele mós konflitu ne'ebé mak ita hotu la espera. Ida-ne'e tékniku, tanba ne'e mak ohin ha'u dehan. Sei checkpoint ba ema, tanba seguransa ba ema no sasán. Antes tama ne'e, sira hahú tuku 4, kuandu tama, iha ona be buska ona kada indivíduu, iha komisaun seguransa voluntáriu, komisaun organizadora sira ne'ebá hamutuk ho polísia, sira sai ne'ebá tau regra. Saida mak sira hatete, ita la, ita kumpre. Nia labele tau sasán kro'at, hanesan ohin ha'u hatete ona. Sasán kro'at labele lori tama. Armas brancas. Ne'ebé ida-ne'e mak hanesan informasaun ba ita-boot sira. Obrigadu.